Halleluiah, Lord. O le leile na o le tua. Tai mai ei lo soifua mo lo nei ola. Se yo ta mai se ta whaalongolongo. Se yo ta ai me ai whaaleanganga i le nei tai au. Halleluiah, Lord. Se ta whaalongolongo po le ale finangalo le tua, le ale upu. Le afetalai ei le tua le nei tai au. O le nganga whaafitai le tua, le nei ava noa. Ava noa mata ngofia se ava noa whaaulu. It is a huge opportunity. Wa o tua i le nei tai au whaafetai le anga le leima le whaamaoni o le tua. Le ava noa wa ia au mai o le ava noa wa ia fo ai mai. Whaafetai le anga le leima le whaamaoni whaafetai le tama whaaleanganga. Wafe ane lana tō whinga ia te au le nei. Tai au vi ia le anga le lei o le tua. Tai le tato e kālesia. O le vi inga e fo i le tua. Whaafetai au ngā lulue. Matou tim le nei tai au whaafetai le au whaipese. Oi se o asia le malu le nei tai au te tau ia te oe. E leo se whaalawe lawe whaafua se i te iei wa e. Su mai le nei tai au. O le taita inga le anganga pa ia the Holy Spirit. Lead us. Taita ina le anganga pa ia i tātou. Se o tātou mai se o tātou whaalongolongo le nei tai au. I lona finangalo. Lava ngā upu. La tātou wo sa o loe le fionga pa ia le atua. O le telefo ia upu le tangata e se ai. Ai tātou wo sa o le fionga pa ia le atua. E mata ngō fie ma le lei le nei tai au. Halleluiah, Lord. Mo tupu. So e lau tusi whaatasi maa o le nei tai au. Mo tupu lona pata upu e lima. Whai upu mua se i whangata mai suma tōra. Ai whaitau mai whai mua e. Whangata mai whai upu e lima le nei tai au. Halleluiah, Lord. Praise your name, Jesus. Halleluiah. O au ina atu e hira mo le tupu o turo. O ana au na ia solmona. Au ana ia whaalongo ua latu whaawina o ia whai matupu. E sui ai lona tama. Au asa alofa hira mo ia ta vita i o naso uma. Wa alu fo ile fe au solomona ia hira mo ua whape atu. O e sila fiana le mawhaia e lau tama o ta vita. O na whai o se fale le suafa o le li ilo na atua. O na o taua na si o inai o ia. Ina se ia tu inai fo ila tau e le li lalo i o na lo fivai. A o le nei. Wa fo ina mai ia te au le li lo atua le file mo i tu uma. Ua le aise ua ita mai. Po se le anga ua tupu. Fauta. O te manatu e fai se fale le suafa o le li lo atua. E whaapei ona whetalai mai ai le li lo tama o ta vita. Ua whaapea mai. O lo watali o te whaanofoina i lo nofo ali. E fai mausui. O ia na te whaia le fale i lo ingoa. Amen. Whaitau mai lana whai mua whaamol mole. O au ina atu e hira mo le tupo turo. O an au auna ia Solomona. Awana ia whaalongo ua latu whaauina o ia e whai matupu. E sui eilo na tama. Awa sa alofa hiramo ia ta vita i o naso uma. Whamele fionga pa ia le tua ua awina atu e hiramo. O le tangata leo hiramo. O le ua mamaya a ta vita. O le ua mamaya a ta vita. Le tamao Solomona. Whamele ua ia awina atu le feau. E tau atu ai a Solomona. Ma whaafetai atu ia Solomona. Ina ua filifilia o ia e whai matupu. Amen. Halleluiah. Whamei wa whaalongo hi ramo wa fili. E le atua Solomona e whai matupu. A o le atari o tavita. Makauri o le kupulanga le ia hi ramo. E levo le leia makavika. O le kupulanga le ia Solomonga. E langa le kiki. Amen. A whamei ua ia whaalongo. Ua whaau ma wala au Solomona e whai matupu. Ka ia sen le feau. Na ia ave le feau. Ia Solomona e whaafetai atu ai le atua tavita. Le atua Solomona. Ina ua whaauina. Solomona e whai matupu. Amene. Ke lea se feau olo momoli mai nā. O le loto le nā hui ramo. Makauria ele panga kukusa hui ramo. Ma Solomona. O le woa tavita ai kilo iai. Longo wingai kupulanga le lei ahi ramo matavita. Amene. Halleluiah. Aore akana ngā e mainga. E sele manga ia. O le tangata e matua. Aia. Ai whaalo alo i le tangata wa whaauina i le atua. E o fo ia Solomona. E whaalo alo fo ia ahi ramo. Amene. Halleluiah. O le manga ia le whasoka inga le ngā inga. E le iwa ai hi ramo ia Solomona. Whapea. O wi iska mai kupu.
O le ale mea asa wai make, panga whakasi, au te tau ia te oe. O le ale mea e mai e le atua, o le mea ngai ka kaua mawhai. Matauria na mana o ta vita ngā ke whaia le whale mo le atua, amene. Halleluiah, praise the Lord. O le mga onga le ngā o ka vika, waku le mea whaia le kaua, whaia le ako le whale ie, tua le ato la aua le atua. Waku le mea, whaia le whale ie, kua le ato la aua le atua. Waku le mea, ale manga ngai o whale o ka vika. Amene. Halleluiah. Whamei wa tilo ka vika. La e mele whaia se mea mata ngō fie, ma se whale whapena o na tuai. Sila mai le tua manga ia le loto le tangata o ta vita. His heart is right. Amene. E saolo no loto. He's a good heart. Le heart le o ta vita. Manga o whai se mele leimo le atua, whamei le tua le hai. It's not my time. E leo le kaimia le atua. E leo le kaimia le kangaka. Amene. Ai whaia le taimia le atua. Me le atua e leo le kaimia ngā hau. E leo lau kaimia le ngā. Amene. Halleluiah, Lord. Kau mai whai pua lua mai whai pua tolu whanga. Wan foi fe awa Solomona ya hiramo. Wa whape atu. Wa e sila fia na le mawhaia e lau tamao ta vita. O na whai o se whale le swafa o le li ilo na atua. O na ta ua. O na otaua na si o si oinai oia. Ina se ia tu ina ifo ila tau e le li i lalo i o na alofi vai. Halleluiah. Le tala le nā Solomona na ave ya hiramo. Fe mei wa e loa lo tama. You know my father. You know my dad. E kei lo le leia lo kama aisea. Langa wa levanga lua whewai. Wa levanga lua whewai ma lo kama. E kei lo le leia ke mala malama. Amene. Ke lo le fina ngalo le atua. Seia. Tu umma filio ta vita i lalo na mai. All the enemy. David's enemy put down under his feet. Amen. Ku umma o ngā fili lalo o ngā vai. E ele winga, e ele mafuanga. Amene. Sila le atua, a whaia tā vita le whale. Kele lau whale velave. Amene. Halleluiah. Kako kilo i pāu Yerusalema. Kele lau whale velave. Penga mua whai I, penga mua whai pāu Yerusalema, ai sila fia le atua me uma. Amene. Halleluiah. Glory. Glory. Halleluiah. Sila fia le atua me uma. O le fina ngalo le atua, awange I whale velave asa isi. I le taime whai ai le whale o le atua. Amene. Aolo na whai le whale o le atua. Auange I kuk sasi whape mai. O le mākou whangua le ngā ka ofi. E pule mākou le kua oi le ngā. Ka ofi le mea le ngā. Whamei e o lava I le panona. I le mea ngā lau mai ele la au. Ma tāpena ina masauni e le atua. E le aia masaisi na whaale velave. Halleluiah. Le akta le nai tu tono le kalesia. Amene. Le ale mea watua yo e le atua te ngalue ai. Ngalue ai ngā male fia fia. Amene. Halleluiah. Praise the Lord. O le fina ngalo le nao le atua. Amene. O le ale me watu ya yo le atua te ngalue i ngā. Ai vai ai le ata le nā. Na fina ngalo le atua. E whai ale ngaluenga ia tā vita. Whai mele tu sipa ia. Wa umala na ngaluenga. Ona moe ai lea o ia. Wa moe ka vika. Aia. Lea wa pasi le polo I lona atali. Amene. Lona atali o Solomona. Ai pasi aku le polo. Ai whai me Solomona I le atua. Le atua. O te mana o mia le poto le ata mai o le mala malama. Se I whapenao na tai ai. E le mawhai ai lau malosi. It's not by might. It's not by power. By the Spirit says the Lord. Amen. E le fita e le o le malosi. Aia. O le anganga pa ia o le atua e mawhai ai. Amen. Halleluiah. Na o le anganga pa ia o le atua. Loa le le Solomonga I le mawhai ai longa malosi. Ai vai lai ai foi me le poto le ata mai o le malama aia. Ko e ku ia me le kamao a inga ma me uma. Fale ke kele ma kaukia. E ofo ngia. Kele ono tolu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Le matautia le nao le tua ma le ofo ngia. Kele o menga fai e Solomonga ma le makaukia ma le ofo ngia. Amen. O le leile na ma le whamaoni o le tua. O le lofa le nao le tua. O le anga le leile nao le tua le tangata. Ke loa e whakalikali le taime le tua. E saua le atua I e lona tai. O le maka ngofia I le. Amene. Kau mai whai poe whaafam. A o le nei. Wa fo ina mai a te au le li ilo ua tuol fi le mui tu uma. Wa le eise ua ita mai. Po se le anga ua tupu.
Amen. Mela ngā lenga whai atuai. Ma umana whai ngā luenga ia tawita moe ia. Ai tulai mai Solomonga, o lea kala Solomonga, wo iai le file mu i vaenga umala. Whamai wa file mu vaenga umala wo Israelu. E o ai menga whapenga ngā ka penga mai ai, lau mai mai lunga o maunga, o whea vaenga ngā lau mai ai le whaavai o le whale, o i tu uma ka mai la au, o ame uma ngā whai. Le aia ma seisi na tu i lunga ma kekee, ma whaapeaku ka ofi le menga. Amene. Eia ma seisi na tu le, aisea, taimia le atua. Saua le atua i e longa kaimi. Ese le maa ngai o le taimia le atua. Amene. Saua le atua ia wha uma le ngā luenga. Akavika, mei mai a Solomonga, whaile ngā luenga Solomonga. Saula Solomonga, uma kua file mu me uma. Le ia ma seisi e ku mai makeke, ngā kangaka e ku mai ma whape mai, o le ale me whai Solomonga, o le ale me whai Solomonga, o whea ku ai au, o whea o ke aru iai, o whea o ke le vaenga o ke iai. Kai kilo iai ngā, me kele i o tangata ave ngai lunga o maunga, la umai le maa. Le maa o le whaavae inga ia, mau tū ma mau sali, o le whaavae le me piko isite o na taulia, amene. Whape ngawa, mai ma kua kele le kangaka ngā, o mai fesoasoangi o mai e whapenga o ngā. Tū whatasi o lato tau au ina ia manuia le ngā luenga le tua. O le aka fo ngā luenga. Tau ia te oe. E ke le makiva le ngā luenga le tua. E ke manguia le ngā luenga le tua. Amene. Whamanuia le tua ia te oe. Ai mai ngā le aka. Le aka le ngā le. Kako kilo iai. Le ngaka ke ngā lua le ngā luenga le tua. Ai whapena o na. O na whamanuia le tua ia te oe. Amene. E longi mea ngau mai e kako ke mai kako ke ngā lua i tono ngā luenga le tua. Amene. E ngā ka uangi ele whaikauranga. Maanga ia. Au fo lau kaimi alu au. Amene. E lau whanau. Whanau o lau whanau. Amene. Ale fo ngā ka ui ele fo kaun family le whaau li tai au. Le fo ngā ka ui le fo ele kako whaifa mantunga. Le kaimi. The time. Time ia le atua. Whalongolongo a whapes. Thank you, Lord. Whaftai ta mā. Whaftai lo wanga le lei. Amene. Langai ka kaunga fo. Ka pia mai upo le whaau ma me whapenga ngā mai. I kaimi o saunginga. A misia makamai ale emisi. Leo o mai ale whaitaulanga. Leo. O sau e moli atu le whaau. O le whaau le na. Le taimia le atua. Ese le whaamaongi o le atua. Amene. Asi sila le atua e le whai e tā vita le meo. Lai manga o i ka vika. Ale sila le atua. Ese le maangaia. O le makua maangai o le loto o le kangaka o ka vika. Nga ia whai mai ai. Nga ke whai le whale mo le atua. Asia. Vakula kola aku i o. Vakuku i o. O whea e whai le kaua. Ave i o. Po whea o iai. E o i o. Pe o i o. Po whea. E whea vea iai ko kongo le whale i. A laiva va ai tā vita. Le maka ngō fia le whale whei lafi. Mo mosi whelesi lai ngō fuai. Ala sila le tua le loko ka vika le mela la ngau e whai. E whai mei le tua le ai. E ke le whaia. E whai e lo watali o Solomon. Maa ngai ai. Maa ngai ai o le wheau e whapenga o ngā. Lai sila fia le tua. E kakaunga pasi ia Solomonga. E whai e Solomonga. E o aku ia Solomonga. Kwa fi le mu me uma. Le ia ma se ku mai ma keke. Asia. Nanga fo ia maka ngō fie. Le fina ngalo le tua. O me fa pena ona. Fina ngalo le tua e fai. Fai punga songa. Fauta. O te manatu e fai se fale le suafa o le li ilo o atua. E fa peo feta lai mai o le li ilo ta mao ta vita. Ua fa pe mai. O lo atali o te fa no foina ilo no fo ali e fai mo e sui. O ia na te fai le fale ilo ingoa. Amene. Fa me Solomonga. Fa me le tua. Ele fai ilo ka mao ka vika. O ke fai. Amen. Lau mo kwa ka kingoa. Lau mo ka mo fai ia Solomon e ka waku ia hiramo. O la ua e whapenga o ngā. E au mai e lea tuanga ia. E whesoka. Amen. Kau me lefa ipunga e ongo whamuni. O le nei. Ia e whetalai atu ia la tautaia mai mau o arasi. Mai le panona e whaatasi fo ia au auna. Mau au auna. O te avatu fo ia te oele totongi mo au auna. E tusama mea uma e te whetalai mai ai. A wawe sila fia ua leo ia te mātou se tangata ua iloa tala au e peo tangata o saitonu. Amen. Halleluiah. Praise the Lord.
Meltala Solomona. Ya hiramo. O e sila fia leleia. Lesi mengo kilo ia o fai kaule ile mta upula. O le faaloalo ia le to duale. Faaloalo ia Solomonga yang kala e fai ya hiramo. Fa pe ngafo. Pe ia le tamai le atali. O le kilo na kilo Solomonga pe ia ele yoti ya David. Pe ia yoki ka vika ile kula ile le kangaka le. Efeso soangi ya ke ia. Merkala Solomonga o ke manga o mia o e mau tangata. O ke manga o mia. Ele mafayongo fayanga wa mo kangaka. Le ngaduenga e ke le ngaduenga. A le wai lo le leia e Solomona o le ngulea. Ele lei kangaka ri kaingo le lau. Amene. Ele songa oso e kangaka. La foi lo Solomona ele songa aveong kangaka e o e kale lau e sea. E mo ya le kaingo le lau. Ai ka kauanga o ina le lei. Amene. Halleluiah. La wai lo Solomona ngare kainga le lau ngale kuwa ilalo. Leanga ese, rekoi, iliafi, o ngai la kuaki pilano, pau. A ole mea lailo le leie Solomonga, e kakau nga. Fa pau le leile la au le mea kakau nga pau ai, amene. Ia wanga i kare la au ai oso mai a, oi pe kare la au pau le si tu makauria, o tangata ia nga sendi. E tolu se furu afe. A nga kango lo Solomonga, kau mo fai e vai. Amene, kako ke o oku iai. Ai, fai mai ina wa amele se furu afe. Ai kilo la amele se furu afe. Ke lele fai ngumela. E ke lele fai ngumela. Longo winga ale a o ina le leitangata. O le ale mema wa e kako e lesi pa urungo le. Watu rou. E pa urungo lesi tangata. Amene. A le mele nga lenga ave ye Solomona le fe au. O te mana o mia oi mau tangata. Kako ke mai kako ke kufa kasi. Penga nga duenga le tu. Amene. Mana o mia oi nga duenga le tu. Mga miel kako kufa kasi, amene. You need to stand together. Amene. Bind together. Kako ke kufa kasi, kako ngalu dua fa kasi. Aisha, langa lema ile o fina ngalu ngau le tua. Bind us together. Amene. Kufa kasi mangalu dua fa kasi ngalu ngale tua. Aisha, mangu ya. Ai fa pe. Fai mai au o, fai mai o. Salalau ele aise, amene. Dale me la. Mau ai kako kufa kasi ale mele ye fa menga sendless food wafe o se ningo se food wafe nga inga fa me ye masinga nga lulu e o amene 1 month nga lulu e o le kaingo le au le pangonga ale a rasi mal perosi nga le lua la o fa kau ye nga le lua la au ye me ile maka upule pawanga la au na finngalo le tua ya fo si ele fale amene. A fai mai le tua o le arasi mal perosi pa wanga la au lenga kawe e Solomonga yo ya hiramo e manga o mia ea e fai ele fai au kangaka yenga sen e se furu afe kuso lengo ngofo le si lua se furu afe aya la mo modi le si furu afe o ile panona bakangaka o hiramo e ngadu lua e fakasi unity amene panga ia ngadu lua e fatasi au mai ka o kangaka la avaku kama Solomonga tutu fatasi mangalu dua fakasi ngaluenga ai akule maka ngofi amen a faila e fai lenga a fai e kapa o isi vaenga iluma longo vinga e fai ala ko ngaluenga ngale ka le la au fa penga ngo poi o mai kangaka la o iva fa penga o ave o le menga manga o hiramo ya Solomonga ia kakala le vangoa e fa penga nga avaku ila au kongo o Israel ma ngai ia umar ngaluenga la ukala au fai ngaluenga la au la va al waku la ori ye o fai ngaluenga ho la va nga ye fai le fale la o mo le fa vai ngalu ale tangata ye la ile mewa fala wina ye le tu amene nga ye le ata halu ar kanga ka ye fai ngaluenga a fe melka la Solomon melka la hiramo ya Solomon e kalia mai lo manga onga ke mga umiingi me ai fafanga lo ainga ke mga umiingi me ai fafanga yo tangata ikiloi ikile ngau ngale tu ikile ngau ngale tu amene fafanga o le tu fa lava o le tu ike o fa pe sa la le tu mai e fa ngai le tu le tangata amene pe yo fa ngai le tu hiramo sa wea e tu fa tasi ku fa kasi ma Solomonga manga ia
Nga sen mai ale fe au lo le leia Solomonga o le tangata le na mai le tua la te tutu fatasi i le galuega le tua. Amen e le seisi o le kangaka lea o le wolongo kama. Amen. Wai lo le leia Solomonga o le kangaka konga le mai le tua. Fai lo yai o te mana o mia o mo tangata o mai ka ko kufa kasi le galuega. Amen. Seia atia e galuega le tua. Amen. Halleluiah. Seia atia e galuega le tua. Ei ma se faitala le se upu le ia ma se mea. Nalia, ale ngalue ale tangata ia. Ale manga onga le ngau le kupu fai mai. Fafanga mai o kangaka. Ma fafanga kangaka ia la au e kale la au. Fafanga kangaka ia e la au mai maa. Fai mai Solomonga. Ei se mea papole ei. Ale fa aloalo ia o la fa makalanga. Fa aloalo ia o leisi leisi. Amene. Pei o le tama i le atari o le atari i le tama. I tūranga ia i le fisoka inga. Ma ngai ia. Ngai le ata na whapenga o moli mai. Tātou te tilo tilo makako wa ai ei. Amene. Tono le kale siolo tātou ngā lulu ei. Mata ngofi. Kuua o ele atua le mea tenga lu ei. Tua o ele atua le mea. Eke. Anga wa ai ma. Whapenga o na e ngā lu ei tono na ngā lue ngā le atu. A whamele mana o ngā Solomonga. I whapenga o ngā. Au mai o tangata. Mau te mana o mia oi. Aisia. Nga leva ai Solomonga pe ia leva ai long kama o kavika. Pe ia le yoti ta vita. Ile kilo Solomonga ile tangata lewa amai ele atua. Amai sa o ele atua i lona taimi. E fe so soangi ia. Amene. Amai sa o ele atua. E fe so soangi ia Solomonga ile kaimi o laia. Lai manga o miel faingo le fale o le atua. Manga o miel faingo le fale tu ile mamalu e tu ile atola au. Fa penga nga na yese mea fiu ai le atua. Ale manga ongo o kavika. Ale wa pasi mai lo ngā kari. Ai sau whakaungu e lo ngā kari. Au mai e le tua tangata e mai e whesosoangi. Kau ia ke oke e mai e le tua. Amene. E mai e le tua. Tangata e whesosoangi. Somewhere. Kere ilo. Amene. God give you help. Somewhere around. I don't know. Mai le ilo e fo ye. Ele ilo e fo ye. Amen. Ele iloa e foi e Solomonga. O le kangaka le wolonga kama. Lea la ka penga masaungia ele tua. E fa penga nga. Fe soani ma losi le galuega. Amen. Soani ma losi le galuega. Anga ele mafai ilo le Solomonga le mafai me nga wala ele tua. Ma le poto le ata mai the wisdom the knowledge understanding. E fa penga nga. Mala mai le me fai. Amen. Ale mangia la inga wa mai ele tua. Ale mangia. Le ke foi asa ku fofinga sa kilo. Foi me nga fa longo ai. Amen. Ma fa longo i a Solomonga le kupu. Ai sa kilo. Foi me e siliaku me wa ai ai. I me nga fa longo ai. Asia. Ma ka ukia. E fai o kapenga ingo le fale e fai o me uma o kukua au nga o me uma ma kwa maka ngo fie me uma. Ave vi inga ile tu. Ave sa tolong pati le tu nei tai au. Halleluiah. Praise your name Lord. Eloi. O le hakalanga. Haka ngal ka ko ngal luen ngal bengal e tu. E te le ngau. Esia. Anga laia. Si sila fo fonga o tatu botu. E sa wale tu e lo tai. Amen. Kai me le ku ka un ka ko. Fa kari e makulanga ka ko ke. Wa. Anga ya lo fa le tu. E lo fa le tu. E sila fia le tu. A vave au mai le mela manga oi. E pe fa ka ingo le mela ma ka vika. O lai kau ala manga o fau le fale. O tau ia te oi. Ele uma le fale. Amen. Me mangingo e fai ale uma le fale kele kanga ka me fa lave. E pe al fai ngo pa Jerusalema. Na fai a kau ki va apla o fai pa asia. Ma kele le fa lave ku mai le o mai e fa lave o mai e oso mai le leva oso mai le la lo fai o fenga oso mai e fa me ka ofi a mai. Ele anga va o ku le fai e ku ke fai me kala pelo e fai amen. A wasi la fia le tua le taimi e te tau ona wha na mai e. Au mai lo. Ai au mai e le kaimi ua whamei ua moe ta vita. Ai ku lai mai lolo nā tari. Ku lai mai longa kari. Ai au mai e le tua. Langa wohi ramo e whapena ona. Whe soangi le ngā luenga. E se le maanga i. Amene. A luenga lo kā kou ngā lulu ei. Nau mia. Nia lo tau au whapena ona. Tātou ngā lulu e whaatasi le ngā luenga le tua. Amene. Te lo e le se kaiminga kua ia.
Ia hiramo ma kilo aku ia ka vika fape o ia solomonga kilo aku fape kwa la iki kele ale ngi ka ngakala la mai ma fai paanga partnership le la a mai le tu e fape nga ku fa kasi la iki solomonga ai le ma fau fape nga fa alongo ai vai ele ma ngai ia fa mai o le ale me te feta lai mai ai o kala ia hiramo nga avi le ale me ke feka lai mai solomonga o ke faia fape nga fo solomonga am o le vafe aloloa ma ngai ia le fe kufa ingo mangaku malangonga aisia malanga lea o le mea mai le tua a mai le tua e fa taunu e kau le fa moenga ma mea uma e fai amen ese le o le tua ese le fa maoni o le tua sa wale ku e longa kai amen hallelujah Lord hallelujah Jesus thank you Lord pai kau mai le a foi le SAPAKUKA nga fa mo A wao le whaalinga wa tu wina mo na aso wa tu poina. Ai tau tala mai pe a o le iunga. E le pe pelo lava, e ui lava ina tuai mai. Ai a whaatari tali pe ai. A wa e o mai lava, e le whaatuai mai. Amen. Me SAPAKUKA le whaatuai mai le. Amen. E sawa e lona taimi. Sawa i e whakaungu mawhai. Ale mangai ala le taimi le akua. E makua. Maka ngō whielau kilo i me tūra i mai. Amen. Kilo i laka le sawale atu e longa kaimi maka ngofie le kako va aima le kako kilo ile nga lue mai o le atu me ta pena msa unia fa me le fa koi mai le atu e sawale atu e longa kaimi is the right time le kaimi le ko la wo bonga se la po le atu o si la fie le atu meu amen a kom foi lo kanga ka fa ku pe kopem fa va e sa le atu fa mai ta vita ile ai ma ngai fa aftai le me le nga senta ina ia na tang fai ia tavi. Le ia ke le fai ane. E fai e lo watali o solomonga. Ale ngau ka inga le nao le atua. Ia awane ia se whaala vilavi. Ke lo aka kukumai ni ngalwenga le atua. Wa ka penga masau ngia le atua. E le ia masese sau whaala vilavi. Aisea, langa o ngalwenga le atua wa umanga. Posisine le atua, ma mai le atua, mea umma vaenga. Kako ke ngalu due. E ke ngalu ala o ia mal fia. E meri kala foi solomonga ua. O file mu me uma hiramo o file mu me uma vaenga uma le akungu le ai se ku mai makeke ai se langa lo yai le tua God is here the Holy Spirit le nganga pa ia pe nga ka ko vala au le kelo kaimi ma tu te mana o mia le nganga pa ia we need the Holy Spirit ma ko ke mga o mia o nganga pa ia ai ke lo e send mai fo ia le tua le kanga kaya le tino nei so swang amen e pe yang fai I o le hata le nga ka ku kilo ye pene ke le vai ke vai e sa war ka nga ka fa mai sa o lan me ke mga oi amen le wo sa amen pe ono mana o solmona fai mai o ke mga o mia oi mau tangata ka ku ke mai ka ku ke ku fa kas tangata ye ngi e le ia ma se lo kala ke lo oi a fai lo ingol ma o le ka ingol la au o ame o me ko ngal benga le ku e mga o mia le o ina amen mga o mia si ingol ma ye lo e si le ma wa e me punga le ku pa le lo si ingol ma amen hallelujah e o ka ingol la au me uma la e lo le solo mo e ka o na o ina le fai ngo me uma inga ia matango fie le tura i mai o le ngal benga le tua a le vi inga e fo I le tua e vi ai le tua e fa va amen kako yo kako ngalua uma pasil polo kako wo kako amen pe on ka u fe kaulang mang mie lau fa nau au or kai me kel wai ai le mang mia ai fa nau le ka le au mo ka vika a fe meia ke kelo me nga fai e solomonga fai le fale fai me uma vai nga uma aya ala wo mo mai ta vita ala nga luelo nga kari amen fa pe nga foi kako pasi e kako fa nga ai lo e kako fa nga o tato loto me lo tato nga lu e ina ia manuia le nga lu nga le tu inga ia lu pe lu man nga lu nga le tu ai le uma klo kako ke ia fa pe ko nga lu amen ele o le fina nga lo na o le tu o le fina nga lo le tu e kako ku fa ia lo no fina nga esi estu sina so ai fa mo ina fa tataria tu ia ile li ina loto teleia e fa malosia fo e ia lo loto ina fa tali la vaia ile li salamo e luas fu malfitu foi pois fu fa
Amen fai salamo fatalitali le li. Amen. Waloa o lo malosi le. Fatalitali mo lo loto fia. Fatalitali mo lo loto e te faafetai le tua sia. Nang o fina ngalo ngao le tua. Tau na lava ona sai. E tau na lava tapale. E tau na lava. Le tō whāma le whautautanga wa tu e le tua i ate oe. E whapenau na e whatalitali. E amene. Le whamaoni le nao le tua. Le anga le leile nao le tua sia. Tātou te ngālu rua i lana ngālu. Le ngālu enga wa wala uwina i tātou. O kōli na i tātou. Wa tu o iao e le tua i le mea. E te anga waama e ngā lue. O le lofa le nama le anga le lei o le tua. I lana ngālu enga ma mea o tātou whaia. Amene. Halleluiah. ISAIA. ISAIA fast furu fai upo e tau suma tasi. A oe fata tali ya Iova. E toe fafo wina lo la tau malosi. La tau te si ya e apa au e pe yo a eto. La tau te feme oi. A e le vai vai. La tau te savavali. A e le tinga ina. Amene. Meia. Fafo wina lo malosi. Pra lo vai vai po ame o e langona ino te tau ya te oi. Ai mafuta maeanga leanga le leo le Leauma fa manuia ia te fa me fa fo wina lo malos e te langona le malos e te ala mai e te langona lo malos e te fala au le tua e fa fo wina lo malos aisa nanga le mai le fionga pa ia le tua e fa malosi mai ia tatou ma tau mai ia tatou le au wala e fa pena ona e ma wele malos e te mau le malos e fa fo wina i lo tatou sa ili mo tatou va mai atu i lo tatou tua o ia o le atua wha maoni. Tau ia te oe, e au mai ai le atua. E fowai mai ai le atua. E re wha atua i mai le atua, pei ona tātou wha longo i le tai au lini. O le alofa le nao le atua. O le wha maoni le nao le atua. O le anga le lei le nao le atua. Aisea, wai saua le atua ia, e wha penao na, ngā ioi mai lona tai. Amen. Ngā ioi mai le atua i lona tai. Tātou tilo iai whai mai ia, ia e wha malosi ma ia e loto tele. Aisea, tala le nā Iesu. Wha malosi ma tātou loto te tele. Aisea, ngon ngā lue ngā le atua, e la ngona le vai vai. Tau ia toe, e taimi alua luai vai vai. Ai wha mai oro vai vai, oro malosi lea. Ile ngā lue ngā le atua. Amen. Tātou te la ngona, e taimi kako ke vai vai. E kaimi wa, whai a kua peo, ai o le anga le lei ma le whaatasi mai o le atua whamea e whaafowina lo malosi. Me le apostolo Paulo o se o ia ke riso o le tangata fole mai o mawai me atua i whauta o whaafowina meo. Sei loa, e se le lei o le atua le tātou te au au nei. E whaamaoni le atua, e anga le lei le atua, e alofa le atua. Le ale mea ua tau, wa tu wai oe te ngalue hei, ngalue ma le fia. Nanga o le kala na ngā solomonga. Mai solomonga ua fia lo na loto, aisea, wa ia la ngona ina mai ei loa, wa iei le file muo le atua. O le eise me koe ngā he, le eise me koe whapenga ngā si mai le ka, si mai lea, whapenga ngā tū ma te te mai lea ai. Wa i lo le e solomonga, o mea ia ngā whai e longa ka mā, o lewa, whaamanuia ai le atua ia te ia. Ngā le pau ale mea, o le whaiako le kala, o ka ngaka whai, aisea, o le maa ngai ala ngā lue ngā le atua. Amen, maa ngai alo whaiaku ka ngaka o le whakongunga, haru whai, le mea, whaiaku iai whai mai, yes se, amen. Wale kala ngā hiramo, ala ka ngaka makua. He is the king, o le kupu, e makua aku mamao ia solomonga, ai whai mai o le whaaloalo ia, mai whaiaku le whaau o solomonga, le kala solomonga, ai whai mai, le ale me ke whinga ngalo iai, o le la alwaku, amen, la alwaku ka ngaka, wame ke mga oi, ai pau ale mea, ia lofa whawhanga mai o ka ngaka. Whawhanga mai lo ainga, ke loi. E sau ale atua i whapengao ngā. Whamanguia ma waku mea ai makuranga iei, amen. Ia moni lau o nanga i le atua ma le whamao. I le whaatuai mai le atua, ale whai meisa. I le whaatuai mai le atua, aisia, e sau ale atua i lona tei. Whamao ni le nao le atua. O le lei le nao le atua, le kaku ke au aunga iei. Le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Jakopo, le atua o Tamā, amene. O momoe o whailangi ala tō whōlaunga a lewa. O le akuanga e o Amerikai au, o le akuanga le kako ke la unga i. Amene. Wheika iska ngaka ia kako wha me o whe e o yel kou akua.
I ka ko the Holy Spirit is here. He is here. Ave sa tolong pati le nei tai au. Le il ka ko le nganga pa io le tua. Le fa fio i le tai au le nei. Le ya te o le ya te au le tai au le nei. Amen. Si fa me fe ko nga launga ko ngai. Kupu mem kuranga. Don't worry. Awe ke pole amen. Launga pelka ko tua o io le tua fai va venga. O io le tua matautia. O io le tua o fofongia. There's no one else like him. There's only you. Ma oia. Oe le tua. Ma tu te au na ye. Talanga le fa Yesu. O ko ma ko kangaka mo ko ainga. A wa o mo lo aina fa meya. Ma ko ke oe au na ye tu. Amen. Le lo fa nga mal fa ma o le tu. Le anga le le nga o le tu. O le tua e matautia, o le tua e o fofongia. Kau mai lea whale, no momono wha ngā tupu. O no fitia lea e lea nganga, o a mase le li isili o e ave au, o whai atu tavi tae, e ia te oe i mātou nei, lea tali i o Iese, tātou te au maoe, ia te oe le manuia, ia manuia lava, ia iai fo le manuia i e fsoswani ia te oe. Awa lo fsoswani lo watua ia te oe. O na talia i leo i lātou e tāvita, na whaia fo i lātou ma ave au. Amen. Wil fangaunga penya minga. Ai kuma ke e mai. A fa mai le fionga pa ia le tua ina ua ia le nganga o le tua i lunga o kaka le. Amen. Mai tavita. Kako ke o fakasi mo ke lo ka ia ke oi. Ai le nganga o le tua ia te oi. Po ia kaka ka fai tu ke e mai ia oi. E ia le nganga pa ia le. Fa mai kavika kako ke o fakasi mo oi. Amen. Al fangaunga le fangaua penya minga. Como foi kuma ke po afo i me o la fa penga un kilo ya kavika ma a kensi ya kavika a fe meia le fionga pa ia le tua ina wa ia le nganga pa ia o le tua o le me fai e li Leauma alu fa me o li Leauma fa ya ku so a tavita ka ko ke o ma oe amen pa ngia ia li Leauma le kanga fa me ngowa uru fie le nganga pa ia o le tua the Holy Spirit ingo wa pa ile nganga pa ia fa mai ele ko ia se ko ia e ko fia fa ri e ko fai wa al kanga kale lea e kaula mo o le kala fa el kanga kale e o mai ya mal fanga nga penya minga amen anga fa ya le kala al kanga kale o mai fa mai o la me ki fingalo e ka vika ka ko wo e fa ile nga amen lango le nganga pa ia o le tu ke lo asa wa le nganga pa ia o le tu e lo nga kai ele se me fa ye ka amen pule vai oa fa fiki kuku ke e akuma fai aku kala ya kavika anga sawa le anga pa ia ele ma fai le malusi o kavika e fiu kavika fa aku ngakala i kangaka ele mfa nga suya i kangaka ai sauro le anga pa ia le tua when the Holy Spirit is here change sawa le anga pa ia sui amen sui asia anga pule le anga pa ia e pule langa nga pa ia langa kangaka fa mai o le pale ali o ngaluenga na ia fai le tangata i lona fatusa o le fatusa pa ia o le atua e pule ila le atua amen ele pule langa kangaka e pule le atua i le tangata amen ia le anga le leo le atua le akalanga kako ngalurue o ngusai kako fa malolosi amen lo ngonga le vai kako o ngusai langa le fai mai ia kia lo kako ele nganga pa io le tu fa malosi tato fa malosi kapu vai fa malosi kuri vai fa malosi le kingo fa malosi le loko fa malosi le mafau fa malosi le nganga fa malosi me mar nganga ka sa le nganga pa ia em ko mai le malosi ya ke o la fo la lo ngonga o lo ngofo lo fa vai i me fa yo nga venga o te tau ya te oi ai ta talo le li e fa penga mai le malosi e vatu al malosi e nau le malosi ai fa ye kerenga ngau le malosi yo ia ke moe amen hallelujah praise the Lord glory hallelujah avisa ko long pasti le tuel ni ngai wakua ina ka ke loko ya ile fifi amen hallelujah praise your name Lord oh dia kada malas amen hallelujah kalwenga na mumu sa fa patu fo io ila chomai ona fetala ya tule o ia ya te la tou ia le tu a Yerusalema ai fa tali le mea na folo ina ele tama o tou fa longo ai ya te Perfina ngalo leo Yesu amen
O lona le fina ngalo tutasi. Meia, aua ne tu ua Yerusalema. Don't leave Jerusalem. Amen. Aua ko ua Yerusalema sia. Ngala ele me foi inga mai ele ko olea. Olea nganga pa ia. Longo nga kilo ye. O ka kaunga ele nga kaimi. Le kaimi nga. Al kaimi ngelo fa kuya. Holy Spirit everywhere. Amen. Ele nganga pa ia le tu me uma. E kere ka warula o Yerusalem e su me le nganga pa ia kai minge le ai. Alo kuri vai ai e val au si o lima. Amen. Le nganga pa ia le tu. Nganga le fa me awangi ya. Awane tu o Yerusalem ai sia. Se papa ti soina i tatou le nganga pa ia le tu. Ka ko ki manga o mia. Amen. Se ka ko manga o mia le nganga pa ia le tu. I kailas, I leaders. Amen. Taita i tatou. Fatu muina i tatou ilo na mamani. Amen. So swangi ya ke o yau fa ingo fai o ame. Le nganga pa iyo le tua esel fa mau. Hallelujah. Praise your name. Mali yone nai sumal fa. Al so swangi o le nganga pa iya lea. E awina mai ta mai lo ingoa. O ia lavana te awa o ia te utou i mea umalava. E fa manatu mai foi o ia te utou i mea uma. O fa ya tua ia te utou. E kaiminga ya Yesu. Lawa fia Yesu lang fa me lawa no foi le tu tau matau. Ale ata le au mai fa me ya o me umbanga ya Yesu la lang mai fa ya. O me foi nga sauli nga pa ia fa manga kumai. Amen. A fa ile le ingi menga ele fa ya Yesu ile la lang. Ele fa manga ku mai foi le nga pa ia. Aisa. Ele fa ya Yesu. Au me umana fa ya Yesu ile la lang ile taimi au ya la lang ile fa malo lo mai. O me umana ya fa ya. O te tau ya te o me foi nga le fa manga kumai le nga pa ia le tu. Amen. Fa manga kumai le nga pa ia le tu. Ya te oe ma ule ne taia. Ese le yo le tu. Ese le fa maong yo le tu. Po fea tatou te anga, po fea tatou te kau ya te oe. Ele le tu. God is good all the time. All the time God is good. Amen. O le nama le fa maong yo le tu. O le lofa le na o le tu le kalesia. O le fe au le na le tu le taia le ne. O le anga le leile na o le atua malo na lofa le na. Au e ngā lua e matato ngā lua e tono langa o te tau ia te oe. Wha maoni ia le atua. E saua le atua i lona taimi e wha penao na pui puia oe, ma leo leo ina oe, mea uma e wha penao na e mana umia e whesoa soani le atua. He is our helper. O ia o le whesoa soani. Tato tūla i mai le nei tai au. O ia o le whesoa soani ia te oe. O le hale mewa e vai ai, o le hale mewa e lela vai o te tau ia te oe. E wha maoni le atua. E anga le lei le atua. E alofa le atua. E pai ia te oe. Tato tula i mai le nei tai au. Si atua o lima ia te ia. Wha manuia le atua i lau wha alongo le nei tai au i le whea. Ila na upu. Halleluiah lo. Tato wha malolosi. Amen, hallelujah, Lord, si atu lima. Thank you, Lord. Oria kada malasi dio kodo molo sana ya papada ma. Idia kada malasi ne deka malasi. Si atu lima ilo utua le nei tai au, hallelujah, Lord. Tato fa malo losi. Tato loto te tele, hallelujah. Fa losi, tole tole. Olo sai Savali let mama oh yeah fa
Now, we need to follow the being and the nature. Hallelujah, Lord. Praise your name, Jesus. To follow the being, I know what you are the nature. Yes, Lord. See, I told you, Leauma, glory and honor. Let there be glory and honor and praises. Glory and honor to Jesus. Glory and Ia foi o lava vinga lo matou tama. Aftai lo fatasi lo o mai lo fisoso ani mai. Aftai lo fe au nei tai alo matou tua. Aftai lo ba fitoi no matou. O e fetalai tu sa o nei tai au fa fetai tele lo matou tama. Nga pa ia lo fisoso. Como foi ia lo matou. Ele ma foi ele marosi ele foi ele tara. O na o la o fi la o la. Le so matou tama. La ia tu ai lo matou ia lo fa. Kalesia, le tu e so tu ma tu na vie lo kalesia ni taya o ia sia ma tu ma fa fe lo ia pa i me o ma tama fa be na le na la tu o ma tu ai na so vina ta vale me o tama le ma lo toto ma tu la au la o fio to te ina me ma tu le fiafi lo tu taya lo tu le fiafi ta mai lo wanga le lo fa ma tu te fa tai la o fio le le uma o saudia ma tapena ia vi ia la o fio e fa ba ma le ma tu uma le ta eu yesu ma tu na ya vina ko fa ma fa via pa le e pai fo ia sa fo inga ta ya to il comiti lo ma tu ma au le ta eu e fa via lo ma tu ma au ni ma tu ya telefono mai manatu mai lo mon langa fo ia lo ma tu mai tapena ma saudi e pule la o fio lo ma tu ma via ba le ta eu fo i me uma ya te oi tai mo na fo pese lo ma tu ma tai lo la tu ma losi fo ai lo la o fio fa pe na fa ia pe ne nga ruenga ya sa u ya lo fa ma au ia ma tu uma fa via ma tu uma le ta eu fo i lo lava vi inga yesu amen ma ta tu la lo ya fa